Wag gagalaw! Uy! Ay, sir. Sir, tatanong ko lang, sir. Saan po ba yung Chateau d'Amour? Doon! Yung may resort? Dito po. Sorry po. Bakit nagulat kayo? Bigla ka na lang sumunod. Tatanong ko lang kasi, saan po? Ano pong way? Doon! Tapos paparingin ka noon. Doon po. Grabe ka sa likod eh. Di, galing kasi ako, may kinukuha ako. Hangga, wala palang bunga. So, malayo pa pala, sir. Malayo pa. Tapos ka lang doon. Sorry, sir, ha. Sorry, sir, ha. Sir, painom na lang muna akong tubig, sir, ha. Sir, pasensya na, sir, ha. Kasi naliligaw ako, eh. Basta dito, kanan, kaliwa, Chateau d'Amour. Oo. Pasensya na po, ha. Dahil langgam.